Ini barang-barang nyak kéné, barang nyak asing, yang iya hasil barang no. Yata, yata, begitu. Ayo, Durus, durus, Gusti, titiang sairing. Ya. Apan ulun sayaga. Nggih. Ida juga. Nggih, tiang. Lah, enak. Sadinane. Tiang pada sairing. Tiang sairing, tiang sairing semua warga dan Mari wonten ing Anang Wismaya, sira. Nggih, durus, durus, pamargi tiang ngiring. Nggih. Nggih, nggih, durus, pamargi. Wah, ini itu, aku jangan lah. Aku. Nih, ya. Aton anu taru aku. Woi, aku punya kayu pakai ini tuh. Tapal jaran ngaran. Kayu tapal jaran. Kawan cai tapal jaran. Tapal jaran kau itu. Dia ingin. Oke, ingin, ingin, kok. Ah, kok tuh. Kok, kok. Iki tanyane. Inggih. Maka wates wewidang jagat Lemah Tulis. Puniki wates wewidang jagat Lemah Tulis kelawaning kelawaning ira-ira. Punyan bingin niki kon wates. Nggih. Wah, bener. Jago. Nggih, ya. Ya. Ah, enak. Tot tuyang payung. Inggih, pamargi terus. Iya. Alon-alon pamargi. Tempo kita sore muni. Bagus. Ya. Anu taru agung mangkuru. Oh, ada yang kayu kemal jadi, Plir. Alih, wénten mangkin. Kepah kelawan kepuh. Oh, punyan kayu kepah kelawan kepuh. Iki ganjane. Nggih. Maka aling-aling jagat dirah-dirah. Yo, iki candi langkul-langkul, jagat dirah. Oh, bener. Nggih. Jaga. Nggih, ya. Ayo, kita tuna sayaga. Tiang sayaga. Mapan wus prapta wariwantani kana pantaraning dirah diraja. Menawa ana sisian-sisian wong dirah. Nggih. Wus ajaga-jaga. Oh, iya, aku sisiannya, Bin. Jangan leng-leng. Oh. Udah jejak, udah jejak pengiring dane Gusti Patih. Bener, ora melangan jagat, udah jejak. Ayo, wong temuda. Iya. Lah, enak mangke. Ruruh Wismaya sira. Ora. Iya, ora tuh. Jago. Tapi malih pajangan lah. Antar lumampah usira rakyat. Antar pamargi rauh driki. Luir nian jukung ama bayan tuk mayat. Mungkin cara jukung ngeban wayah. Saja. Buangnya ses. Nengok penoro yata naga. Iya, nya mengkolang pang peno bakat. Meh-mehan sampun prapta. Mari wonten kana madyani. Dirah, dirah. Oh, niki sampun di tengah jagat dirah niki. Alin-alin rumah ya. Iki Wismaya sira. Alin-alin, Mang, alin-alin, Mang. Rumah ulun ada, oi. Asal ada rumah paling anu serem. Pesu api, wih. Ya, pesu api, ada pesu api. Ngiring-ngiring mau nulak wali, anu padam ngiring itu, ngiring, ngiring, ngiring. Udah marah yang mesti ada yang boleh. Itu udah napi masa ci bani. Oh, jadi kan mati ya. Oh, saja lebih uluk-uluk. Yuk, langsung, anu, yuk. Mémén Madé Putu. Nah, bakal mesiat nang Mémén Madé Putu. Apa yang saya jedah tuh? Iya, sang lantang tuh dané Gusti Patih itu. Kita anu johan oleh. Nih. Wismania sira. Dan saya oleh nak dia, nih mau main. Nggih, ya, pada main. Bangké, ale, nah, menyeh malu. Kowe, kalau nggak tahu, aku menyeh. Yeay! Woi! Walu nada begitu. Walu nada, iya, woi. Agung dosa kurang pati begitu. Nah, ini agung dosa mbak ini, nah. Liu nang dosa ni déwa ni. Imulun prapta mingkéné. Wipraya nyambut jiwa pramananta. Tetujon dané Gusti Patih teka meseng jedelan. Wah, nyambut jiwa pramana ni déwa. Benar. Menawa kita tan maweruh. Ingulun natan jadule. Macan gading cabe wijang mari wonten karang jagat. Lemah tulis. Déwa Senawang, nyén teka dini déwa pang déwa ni. Macan gading, aling-aling, tabeng wijang jagat lebah tulis dané Gusti Patih jagal manusia. Apan sira Mahapatih. Wustunipa mari wonten ing kandang Wismania. Menawa ana kawisesanta, lah enak lekuaraken. Né Gusti Patih buat ini napa dia apa angkul-angkul déwa né? Dija kawisesan déwa né, mungkin dédéng aja nih. Ingulun tan jemedi lawan kawisesan. Dané sing kelem kirik, pokokné cek dédéng. Apa ingulun wus weruh ri ketatuante? Dané Gusti Patih suba nawang. Buat kawisesan déwa. Kita nglaraken Aji Panca Durga. Déwa nglarang madan Aji Panca Durga. Yé, walu nata begitu. Woi, walu nata déwa hi. Biar kita alungguh. Mari wonten ing kandang purwaning désa. Déwa malinggih. Ada Déwa bedangin dong Mas Déwa. Sri Durga sih kelawan kita. Sri Durga sih mau pinjam panugrahan tekén Déwa. Tinembahaken kita dening prawata. Yaksa yaksi. Buta budi muang buta kala dengan. Né kita-kita nembah ring panugrahan itu. Yan kita alungguh maring daksinaning désa. Yén medlon di Déwa malinggih. Raji Durga sih kelawan kita. Oh. Itu nyén. Tinembah kita dening jin sétan muang dedemit sétan. Jin sétan dedemit yang ada di situ tuh konyang nyembah ring panugrahan itu. Yan kita alungguh mari wonten ing kandang pascimaning désa. Yén dauh I Déwa ngoyong. Kinasih kita dening pemala muang pemali. Oh, pemala pemali Déwa ngesih, ha? Yan kita alungguh mari wonten ing kandang utaraning désa. Yén daja tongos déwané. Ya. Kinasih kita dening Sang Dari Durga. Dari Durga Déwa ngasihan. Tinembah kita dening prawata Bragala, Bragali, jin sétan. Tuh nyén sembah Déwa, eh. Yan alungguh kita mari wonten ing kandang madyaning désa. Yén di tengah-tengah Déwa ngoyong. Déwi Durga sih kelawan. Déwi Durga sih Déwa, eh. Tinembah kita dening prawata Panca Durga. Nah, Panca Durga sembah Déwa, eh. Yé! Walu nata begitu. Walu nata, Déwa. Dadia kita semendep. Kéngkén. Kemudian Déwa mendep. Yan mawedi begitu. Heh, jejeh Déwa waké teka mai. Yan sumendep begitu. Mangké tan urungan wipraya mulut anuwek dadanta. Yén Déwa mendep kan itu sing buangan waké lakar nebak tangkah Déwa ni. Oh? Iya. Iya. Wah, enak mangké. Tonton. Inggih, inggih, tiang nyaksian tuh alon-alon, alon-alon mana? Alon-alon, Gusti, alon-alon. Cihnang, cihnang mangkin wisésan dané Gusti Patih. Saksana. Hei! Oh. Walunata begitu. Walunata, Déwa. Wénten. Iki pusakanku. Pebalih pusakan dané Gusti Patih. Jagat Lemah Tulis katané. Pusaka jagat di Lemah Tulis to, Pak Déwa. I Rai Roro Muncuk Sinunggal. Rai dadua muncuk né besik. Sang Hyang Pasupati alinga mari kana senjatanku. Ida Hyang Pasupati malinggih dini di pusaka. Wipraya anyabut jiwa pramananta. Sing jeléné lakar mancut jiwa pramanan Déwané. Riwus amancut jiwa pramananta. Amantuka kita mari kandang swarga loka. Dinaya kita dening Sang Suratma katekaning Jawa. Disubané Déwa séda mati padem. Kema Déwa mawali ka swarga loka, takona kén Sang Hyang Suratma, kén Sang Jogor Manik. Werahakena sira, Rakryan Patih Jagal Mangsa, anyabut jiwa pramananta. Jogorang sep. Né waki dané Gusti Patih Jagal Mangsa né matiang anak Déwa. Cerak, cerak. Iya. Ampit kena tonton muda. Nih, kénten sampun lurus cihnang, cihnang mangkin Gusti. Om Agni Bajra Pasupatastra Inapa. Saksana. Ular sulit malukit siuk. Hancur kalau. Wah, teteh, teteh. Metu gemi, tanah pertiwi. Angin sira. Wah, ana pada jalan akan turun ke tampak. Aja apa? Bangsat. Ada punapa kita? Hei! Apa, apa, apa? Apa saja? Wah, dia, kita nemu apa ulun. Patih dusta. Patih segede. Apan wani ulun. Anu kita di sebelah dulu. Lah, enak wah, apa suruh kali. Bangké ulun tanya kita. Iya, itu. Wania amejaken wong tanpa dosa. Wong lisenak akana buruk. Wong rare tanpa kalingan. Apa kita ngaran? Anci. Anci Krodani. Hei! Oh, medal, medal, medal. Ayo, kita aku makuara. Mapan kita dusta. Ingulun puput tukang dusta. Mangketan urungan pejah kita. Lah, enak kita saya tuh. Mangke juga mipraya, ingulun anak bojo. Kelar, kelar, kelar. Ratu Geni. Amrija kadi lintang keranggan. Ati Sri Walunating kira. Oh, medun maring gembrung wayah. Ayo! Dah maring percil. Angurati. Taru wali waraksa. Asayupat. Wong aneh. Anguya. Ada rancang. Istra. Ya, pundut. Matu saking Sabda Petani. Mai, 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 lihat. Apan wanira. Nang sisia Kresna. Aduh, mora. Anyungsung maring awak sariran. Aduh. Maring madyaning sih. Patikang Pertiwi. Anting-anting kukus Suhendra. Asal lipat usus murah. Pas wan kurang. Rupan. Aduh, patih pegawan. Arga japa manis mah. Ayo!